Saudara, puluhan rumah warga di Kecamatan Seibamban, Kabupaten Serdang Bedagai, Sumatera Utara, rusak diterjang angin puting beliung. Selain merusak rumah, angin puting beliung juga menumbangkan pohon hingga memutus aliran listrik. Angin puting beliung disertai hujan lebat yang melanda Kecamatan Seibamban, Kabupaten Serdang Bedagai, kemarin menyebabkan 81 bangunan warga rusak. 40 diantaranya mengalami kerusakan yang cukup parah, seluruh atap rumah lepas, 2 rumah lainnya rata dengan tanah. Selain merusak puluhan rumah warga, angin puting beliung juga menumbangkan pepohonan dan memutus aliran listrik di Kecamatan Seibamban. Meski tidak ada korban jiwa, namun kerugian diperkirakan mencapai ratusan juta rupiah. Sekretaris Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Serdang Bedagai, Samsudin mengatakan, angin puting beliung yang menerjang Kecamatan Seibamban terjadi pada Sabtu malam, di saat warga sedang beristirahat di dalam rumah. Lokasi paling parah terdapat di Desa Seibamban, jumlahnya 53 bangunan rumah. Kemudian di Dusun 16 ada 28 rumah mengalami kerusakan. Hingga untuk total seluruhnya ada 81 rumah yang terdampak puting beliung. Diterpa angin kencang dan mengakibatkan 53 rumah warga terdampak. Selanjutnya di Dusun 16 ini juga terjadi hal yang sama, sebanyak 28 rumah terjadi atau terdampak bencana puting beliung. Ada berapa semuanya jumlahnya? Jadi jumlah semuanya sebanyak sudah 81 rumah. Pasca peristiwa ini, warga bersama pihak BPBD Kabupaten Serdang Bedagai masih melakukan gotong royong dan membersihkan rumah-rumah yang rusak dihantam angin puting beliung. Pemerintah kabupaten kini masih terus melakukan pendataan dan mendirikan posko bencana. Tim Liputan Kompas TV Serdang Bedagai, Sumatera Utara.